June ni 28, 2025, Sabbath ni, a ni sarina ni kan lo thleng leh ta a. Lalpan ka chawlhni te in ser ngei ngei turin tih ni kan lo thleng ta a ni. Chuvang chuan Sabbath ni hi i ser ang u. Pathian mite chuan Sabbath ni kan ser tur a ni. Hei quarter a lo thar ta, April, May, June kha kan hmang ral ta a. Vawiin hi 13 Sabbath a ni a, kohhran tinah Sabbath ni hlim takin hman kan tum ang a. Keini Zotlangah pawh skit te kan chang dawn a, puitling tuin hmuhnawm viau ang. Nizan khan vawiin tlaia ruihhlo do pual hla inphuah siak lawmman semna Seventh-day Tlang biakina awm tur atan zai thiam ho zai an rehearsal an neihna ka han tel ve a. Tah chuan zai thiam tak tak ten ruihhlo dona hla an sa, hla thar hlak a ni a. A mawi danglam hle mai. A hun nghahhlelh awm hle mai. He ka channel lo thlirtu ten, in lo, ta lo, Aizawl lo kal ve pha lo, Seventh-day Tlang lo kal pha lo tan, Seventh-day Tlang YouTube channel-ah khan live-in an pe chhuak ang a, tlai lam dar 2 bawr velah in lo chang dawn nia. Tah chuan kan zai thiam ten zai ang a, a tunge maw ruihhlo do hla phuah thiam ber le tih te kha lawmman sem a ni dawn bawk a ni. Nghahhlelh awm hle mai. Ele quarter a lo thar ta, a hma khanin tehkhinna te, entirna te, chhinchhiahna te tih kan zir a, hemi bu hi. Tichuan kan lo zir zo ta a. Tunah chuan Exodus kan zir dawn a ni. Exodus. Ngaihnawm dawn khawp mai a. Kan zirlai ziaktu hi Jiri Moskala a ni a, Andrew University-a Pathian thu zirna inpui, Seventh-day Adventist Theological Seminary-a thuthlung hlui hrilhfiah dan zirtirtu a ni a. Tin, he seminary-ah hian a hotu ber dean a ni nghal bawk a ti a ni. Adventist te hian Sabbath School zirlai hi kan sawi tawh ang khan quarter tinin a thar kan zir a. Khawvel pumpuia he zirlai bu kawm hi kan hmang a. He zirlai ziaktu zia hi kan zir vek a ni. Chhim leh hmar, chhak leh thlang a mi ten kan zir a. Khawchhak a mi ten he mi kawm hi an lo ti lang ang a, khawthlang a mi ten hei hi an ti lang a, chhim leh hmar a mi ten hei tho hi an ti lang dawn a ni. Ziaktu thuhmun kan zir a, chu chu awmzia chu Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat kan nih zia ti langtu a ni. Tichuan, kan zirlai hi, Tia Sabbath School zirlai, uluk taka kum thum kan zir zat zat chuan Pathian thu hi kan zir chhuak deuh vek, Bible hi kan zir chhuak deuh vek dawn a ni. Quarter hmasa khan hrilhlawkna chungchang kan zir a, Daniel leh Thupuan kan keu tam khawp mai, Genesis leh khang te nen kan zir chhuak chho va hei. Ngaihnawm hle mai, dah ṭhat chi a ni kan zirlai hi, kan zirlai bu hi tih kha kan han sawi a. Awle, tun bu tharah chuan Exodus kan zir dawn ka tih tawh kha. Exodus bua chanchin kan hmuh Pathian hi hmangaihna Pathian, a hun ruatah leh a thiltih ropui tak tak te hmanga a mite chhandamtu leh chhanchhuaktu ni, a ti a, a ziaktu chuan. Tuipui Sen an kan thu te kha a makin a pawimawh hle mai, a ti a. Tin, mana an ei tak dan te, thlalera tui an dawn dan te, a tam mai a khang kha kan zir chho dawn a. Tun quarter chhung hian Aigupta rama bawi an nih lai Mosia pian thu leh Mosian kum 40 thlenga hun a hman dan kan zir ang a. Tin, a pahnihna chuan Israel fate hruai chhuak tura Mosia tir nih dan te. Pathumna chuan Mosian harsatna leh buaina tawh thu te. Palina chuan hremna hmasa pakua te kan zir leng a. Pangana chuan hremna hnung ber leh kalhlen kut hmanna kan zir ang a. Parukna chuan Aigupta ram ata Israel fate hruai chhuah an nih leh Tuipui Sen kan thu kan zir ang a. Sinai tlang an thlen thlengin kan zir ang. A pariatna chuan Pathian thuthlung leh thusawm pek an dawn thu kan zir ang a. Pakuana chuan Pathian dan a taka hman a ni tih kan zir ang. Pathian dan a taka hman a nih dan. Tin, 10-na chuan thuthlung nemngheh niin biakbuk sak dan tur ruahmanna pek a nih dan te, Exodus bung 24 aṭanga 3:1 thlengin kan zir ang. Tin, 11-na chuan rangkachak a siam bawngno lim chibai an buk a, Mosia thinrimin a vawm chhiat dan te kan zir ang a. Tin, 12-na chuan Pathian a rawn inpuang a, Mosia hmai lo eng tih kan zir ang a. Tin, a 13-na chuan biakbuk sak leh hlan thu kan zir bawk dawn a ni. Chung chu tun quarter-a kan zirlai tur te nia ngaihnawm dawn khawp mai a ni. Tun vawiin Sabbath ni aṭanga July ni 4 zirtawp ni thlenga kan zirlai thupui tur chu bawi nihna, a bul thum leh Mosia pian thu kan zir dawn a ni. Tukin zing dar 4 leh minute 35 ni a chhuak a, vawiin tlai dar 6 leh minute 10-a ni a tla leh dawn a ni. Tun quarter, tun kar chhunga kan zirlai thupui tur, kan changvun tur chu, tin, Israel thlahte chu an hnathawh hau tak tak avang chuan an rum a. Tin, an au va, tichuan, an hnathawh hau tak avanga an au thawm chu Pathian hnenah a thleng ta a. Tin, Pathianin an rum chu a lo hria a. Tin, Pathianin Abrahama te, Isaka te leh Jakoba te hnena a thuthlun kha a hre reng a. Tin, Pathian chuan Israel thlahte chu a thlir reng a. Tichuan, Pathian chuan anmahni a zuk ngaihsak ta reng bawk a tih kha kan zir. Exodus bung 2, chang 23 aṭanga 25 a kan changvun tur a ni. Exodus bu hi rah bea awm te, pawimawhna nei ve lo nia ngaih te, tihduhdah tuar te, an chan ai chhuhsak tawk te leh mihring ni ve pawh a ngaih loh ni hial te chanchin khat a ni ber mai, a ti a. Israel fate, Jakoba leh a fate, a thlahte kha 70 Aigupta ramah an pem lut a. Mahse, kar lovah a inthlah pung vak mai si a. Aigupta mite kha an tihduhdah ta chiam mai, salah an chhawr ta a tih kan hmu a ni. Mihringa ngaih loh hialin a ti a nih chu. Sal te hi an dam loh pawn an chhawr a, chhawr hlum tawp mai ṭhin a ni. He lehkhabu aṭang hian tunlai huna mite kalsan, hriat hlawh lo leh sal ang maia chhawr nia inhria te hian beiseina an nei thei a. A chhan pawh Hebrai mite chanchhuaktu Pathian chuan anni pawh a chhanchhuah ve theih vang a ni. Kan zirlai chuan Israel fate salah a tlawm lutuka an tang kha, khatiang khan tang mah se, Pathian a chhanchhuak thei ang khan, nang leh kei pawh hi Setana salah, Setana bawiah tang mah ila, Lal Isuan a thisen zarah min, a thisen avangin min chhanchhuak dawn, Calvary Cross-a thisen khan a min tlanchhuak dawn a ni tih kha chiang takin kan hre tur a ni a. Chu chu Pathianin a rawn bawh zui dawn a ni. Min chhanchhuak dawn tih kha kan zir dawn a ni chu. Exodus bu hian mihring nuna bet tlat harsatna leh buaina hrang hrang te sawiin, dik lo taka thil tihna leh fiahna kan tawn ṭhin dan pawh a tarlang a. Tin maw, mihring nuna bet tlat harsatna leh buaina kha kha a rawn tarlang a. Mahse, Pathian chu a mite thlavang hauha a rawn chet chhuah ṭhin dan kan hmuh te hian mi a ti thlamuang sawt hle thung. Pathian chuan rah bea awmte au thawm hi a hria a, an harsatna tawhte leh an mittui tla te pawh a hmu vek bawk. Tichuan, heng an mangante ṭang hian a rawn chhanchhuak ta ṭhin a ni. Pathianin kan harsatna, kan manganna a hria, min chhanchhuak duh a nih chu. Hlasiamtu chu i manganna hnenah thlenna, anin a lo ṭanpui zel ang che. A dik ngawt mai tur u. Mahse, manganna leh harsatna Pathian hnena thlen ngai lo, thlenna chang hre lo hi kan va tam si em. Kan mangan lai chu kan tuar tlawk tlawk a. Thihna daihlim hnuaia kun phei chuan, thihna thlazar hnuaia kun phei chuan, Pathian theihnghilh ṭhak mai te a awl a ni. Manganna leh lungngaihna rapthlak kan tawrh ṭum pawh hian Pathian biak hman loh chang te pawh kan nei ni tur. Lalpa min pui rawh ti ai chuan keimahni sarak rak kan rak a. A le. Mahse kan mangang au thawm hi Pathianin a hria tih hi kan zir chhuak dawn a ni. Pathian chuan amaha rinna nghattute chhanchhuak turin hma a rawn la ṭhin a. Keinin a kan tih ve ngai awm chhun chu rinna lo pawm tawp mai hi a ni. Pathian min rawn ṭanpui dawn a ni tia rinna in kan pawm tawp mai ang a. Ti a ni chu. Chu tak chu Exodus bu kan zir chhan tur pawh a ni reng a. A chhan pawh he lehkhabu hian kan tana Isua lo tih tawh te chu mi a hriattir vang a ni. He lehkhabu hi tlanna chanchin, chhanchhuahna chanchin leh chhandamna famkim chanchin ziahna a ni a. Heng zawng zawng hi rinna a zara Krista Isua kan ta niin, ani chuan kan tan a lo dah sa diam tawh a ni, a ti a ni chu. Isua kan rin chuan chhandamna hi kan tan a lo dah sa tawh a ni a, kan pawm chuan chu chu kan chang thei, ti a ni chu. Harsatna leh buaina kan tawh lai, thimin min tuam mup mup mai nia kan hriat lai te hian, Pathian lam kan en tlat a nih chuan, awmpuina, ngaihsakna leh ṭanpuina kan chan zia kan lo hre thei ang. Ani chu kan chatuan hmun tur, ram tiama min hruai luttu tur a ni, a ti a ni. Harsatna manganna kan tawk a, mahse ngatinge min chhanchhuah si lo, zawhna awm ta tiraw. Ngatinge ka pa thi lo turin ka ṭawngṭai a, ka nu dam turin ka ṭawngṭai a, ka nau tan ka ṭawngṭai a, dam turin ka ṭawngṭai a, ka chhungte, ka nite, ka khang zawng zawng maw. Ngatinge an dam si lo le? Pathian chu min chhang lo ni mai lo maw? Zawhna awm a ni tiraw. Ka nupui tan ka ṭawngṭai, ngatinge dam si lo? Dam lo lu chunga kut an khat taka dam zel ang ti ni si a. Kohhran upa ka ni a, hriak dawin mi ka ṭawngṭai a, ngatinge dam si lo? Zawhna tam khawp mai ni. Chung chu tun quarter chhungin zir zawh kan tum ang a. Chutah chuan kan zir zawh a kan thutlukna tur chu Isuan vanah mi hruai tum a ni. He kan manganna leh harsatna te hi he khawvelah min lak kian sak lo mah se, thi thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lallukhum ka pe ang che tih vangin, thi thlenga kan tuar nih pawn nunna lallukhum kan tan awm a ni tih hi kan chiang hle tur a ni tih te kha kan zir chhuak dawn ni awm tak a ni. Le, vawiin hi sawi tawkin Sabbath ni a ni a, Lalpan a mite chhinchhiahna ni a ni tih kha i theihnghilh lo ang u. Bible-ah chuan, "Ka chawlhni serh ula, nang leh kei inkara chhinchhiahna a ni ang," a ti a ni. Pathian chhinchhiahna neih kan duh chuan Sabbath ni, chawlhni kan serh a ngai. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.